Club Junta, building better Africa. Kuchokera kunoko Impiana Production Studio, Pastor Moses Shumba. Ndikufuna ndikupaseni moni nonse amene mwadzuka ndi moyo lero wamphamvu wathanzi, komanso amene muli mchipatala, komanso amene muli maulendo osiyanasiyana, komanso ndipereke moni kwa abale ndi alongo nonse amene muli mayiko akunja kukasaka chakudya ndi thandizo lanu lotino muime panokha ngati munthu. Ndiperekenso moni kwa Malawi nonse amene muli mdziko lomwe lino kuti muli bwanji. Ine ndine Pastor Moses Shumba, ndili bwino kwambiri 1000% goodness. Amalawi ndati ndikudziwitseni kunena kuti dzulo ndatulusa VN yanga mochedwa chifukwa ndinali boma la Mangochi. Mwanjira ina ndimakacheza ndi munthu wankulu kwambiri ku page. So ndifuna ndithokoze Mulungu wa makamu amene anandivomereza ine kamwana kakunsonga kenikeni kukakumbana ndi munthu wankulu kukayankhula naye ziwiri zitatu. Koma ndikufuna ndipereke umboni waukulu kunena kuti Amalawi adadi sakugona. Dengaliro lawo, ganizo lawo, chidwi chawo chagona pa inuyo Amalawi usiku ndi usana. Ndipo musakaike, wina afune asafune, adadi akonzeka kutichotsa mu ukapolo umene tili nawo. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Ndithokoze kwambiri chimwene anga amene munandilandira ku Page House, kumenenso munadzipereka kuti no mukatha kucheza ndi munthu wankulu tiyeni tizungulire muione Page House inabadwa bwanji, muonenso kunja kumpaka tunakafika ku nyanja kukandionesa zinthu zimene moyo mwanga sindinazichitepo ndipo sindimaziyembekezera. Mulungu yekha odziwa kudalitsa akudalitseni kwambiri mowirikiza ndipo akupatseni chosowa cha pamoyo wanu achimwene anga. Amalawi, dzulo ndakhala ndikumva zinthu zambiri zimene mwakhala mukudandaula. Ndikufuna ndikupatseni yankho pano lero. Kupezeka kwa APAC kupita ku Page House. Ndibwerezenso. Kupezeka kwa APAC kupita ku Page House usakhale mulandu mkati mwanu. Muthaso kumva mwadzidzidzi kunena kuti Lazarus Chakwera akupitanso ku Page House. Chisakhale chachilendo mkati mwanu. Muthaso nokhaso kumva kuti mayi Anabelo Ntalimanja akupita ku Page House. Izi zindikungoyerekeza, sindikuti akupita. Anthu ena mumamva molakwika. Sindinonera kuti akupita. Koma ndikufanira kupereka zitsanzo kuti mutha kumva kuti Anabelo Ntalimanja akupitanso ku Page House. Muthaso kumva kunena kuti anthu aja amene amanyoza kwambiri DPP, kunyozaso kwambiri APM kuti akupitanso ku Page House. Kwa inu chisakhale chipsinjo mkati mwanu kapena chodzidzimusa kuti zikukhala bwanji. Afuna atipwetekere adati. Akuluakulu ndikufuna ndikuwuzeni izi. Ndikufuna ndikutsimikize kunena kuti ku Page House sikumalo wamba. Ku Page House sikungoti basi wakhuta nsima yako uko yopanda ndiwo zolongosoka kuti ndikufuna ndikapange zinthu ku Page House. Sukabwerako. Utha kupita. Tsiku lina lake Honorable Director of Youth Bambo Norman Paulos Chisale anayankhula monena kuti amene afuna kukagwira adadi apite, koma angopita apeza khomo lolowera koma lotulukira saliona. Mawu amene ajawo sutanangoyankhula moopseza, amayankhula moona. Ku Page House kuli security yoti sinaoneke. Ku Page House kuli agalu oluma amene angapite mene kundi ziganizo za ziwembu sabwerako. Mwe ndikumalo kotetezeka. So ena musamadandaule mukamva kuti kupita anthu chamakhalati alumikizana, pali ma connections, pali chitetezo, pali kukhulupirirana, pali kumvetsesana,
pali zimene akonza zoyenereza kuti anthu aja apita abwerako popanda chovuta china chilichonse. Sikuti mmene zimakhalira inu ndine kuyimbirana foni adayi ndikubwera abwera mundipeza sizimakhala choncho. So ambirizo mnadandaula kuyambira adzana ena kundilowera ku inbox mwina sindimakuyankhani chifukwa sindimayenera kuyankha ndi malo amene ndinali, koma chilichonse chimene mumafikitsa chimafika, ngakhalenso adadi amamva, koma iwo amene ati ayi asiyena Amalawi asadandaule china chilichonse. Kukambirana ndi munthu wamkulu muzidziwa kunena kuti Mulungu akufuna kuyika chozizwitsa pakati pa inu Amalawi. Ndinayankhula VN yanga ine lake kutsokumbuyo kunena kuti pamene tikutsetsereka ku ma-elections tikuyandikira mwina titasa miyezi 2-3 mpamene Amalawi muzadziwe kunena kusono boma lija lapita. Apano zamba kuonekera adani onse amene amadana ndi chipani cha DPP amene amanyoza APM ayambano kubwera okha kuzazionetsera kuti sono iwo si adani. Those are not the enemies of this country. Si adani a dziko lino, si adani a APM, si adani a DPP, si adani a dziko la Malawi. Koma nthawi zina zimatha kukhala dziwanda zimene zimabwera mwanthu, nthawi zina so limatha kukhala dyera chabe limene limabwera kwa anthu. Koma pano asiyeni Baibulo limanena kuti zisiyeni tirigu ndi nansongole zikulire limodzi. Tidzaona nthawi yotuta nansongole ku moto ndipo tirigu tidzamuyika mu nkhokwe. Yakwanano nthawi yonati adani anu aja abwere pamodzi ndi inu, mwende nawo limodzi, mugwire nawo ntchito limodzi. Ndipo ife chimene tikufuna ifeyo ndi unity. Voti yawo ikhalanso voti yathu, ndipo iwoja asinthika maganizo kukhala no limodzi, kugwira limodzi ndino atadzindikira tsopano choonadi. Ndikufuna ndikulimbikitseni kunena kuti kaya wina afune wina asafune, pa 16 September pano voti ikaponyedwa DPP ndi zipani zina zotsutsa zikulowa mboma zimene zipange alliance. DPP ikulowa mboma izimene ndi mukamakhala mukamagona Malawi muzizidziwa. Chotsani nkhawa zanu, zikhalani muzingopemphera kupembedzera. Samalani chovota. Nkhani yayikulu ikhalepo kusamala chovotera. Nkhani ya mathematic machine musavutikale nayo. Kuli anthu amene akuyendetsa za nkhani imeneyo. Musavutikale nayo ngakhale pang'ono. Malawi sakukhala chete. Kuli timabungwe tikupanga zimenezo zonse zimene zili mu intact. Kuliso ajama wamva dzulo achina Bonika lindo zonanso ayankhula kuti no mathematic zonse zija zikupherezera maganizo ndi maganizidwe a Malawi ochuluka amene sakufuna kuti mathematic igwiritsidwe ntchito. Ndipo ndikutsimikizeni kuti pofika pa 16 September nkhani ya mathematic ikhala nkhani wamba, sikhalanso nkhani yodetsa nkhawa. Ine Pastor Shumba ndikamayankhula izi ambiri amakhala ndi mafunso. Mukuyankhula chifukwa cha abusa. Ndinakuwuza ndipo nthawi ina yake kutavuta kwambiri nkhani ya age bill. Ndinanena kuti musadandaule, age bill ku parliament sikalowa, age bill ku parliament sikadusa, tapanga chotheka china chonse. Ndipo ndimathamanga ndinali ine, ndipo ma update matumiza ufupi tsiku ndi tsiku mpaka na parliament janatseka age bill sinatuluke, ngakhale ina za beba ina za vuta, koma inaga age bill ndiyajamumamva kuti asowesedwa samadya kumene anakhazikitsidwako madzi samapasa. Awo anali mapulani awo mene amadzidziwira, koma ine ndinanena kuti age bill sitheka ndipo sinathekere. Izinso nziwe ndikuyankhula panozi za mathematic mundimvetsese Amalawi. Sindimayankhula ine za thamo kuti mwina munditame, kuti mwina nditchuke. Ndimafufuza kulowa mkati mwa zimene Amalawi afuna kudziwa, ndipo ndimabweretsa uthenga kwa inu Amalawi kuti muzikhala odziwa. Dzikoli ndi lanu, ine ndi m'bale wanu. Sindingabwere pa ine kuzani chinthu chabodza kuti mitima yanu ikhale pansi. Ndikudziwa kuti kuseriko
kuchitika upo woopsa umene amalawi sitingawukwanise, sizingatheke zimenezo. Ndikamathamanga kupita uku kuloko ndimafuna ndisake information yotheka yomveka kuti kodi zikutheka, ndizotheka, kodi amalawi ayime pati, agwire chiti, amalawi ndikutsimikizirani musadere nkhawa, inu ingosamalani chovoteracho. Uthengawo ukufike nonse amalawi amene makhala mukudandaula. Mwina ndipemphe kuti musadere nkhawa, pali matimu amene akugwira ntchito ya zimenezi. Maupdate tizikupatsirani mwina pa wiki, mwina pa tsiku, mwinanso pa mwezi, zingotengera. Ndikufuna ndibwere ku nkhani ya kuti boma la MCP lilamulenso. Sindikukhulupirira kuti amalawi ndinu osangalasidwa kuti boma la MCP lingalamulenso. Sindikukhulupirira kuti amalawi inuyo mungakatenge chavota chanu kukavotera MCP kuti ilamulenso. Taganizani, nthawi ya dadi simenti anthu amagula 5,650 kg ya simenti. Koma pano simenti ali pa 30,000. Kuchoka pa 5,000 kuti ndi times 30,000, inaso 35,000-37,000 thumba la simenti. Tangoganizani nthawi ya dadi sugar timagula 400 packet, koma pano pa packet tikugula 4,000 times. Mungoganiza Fanta unundi nthawi ya dadi timagula 250 kwacha, 200 yetu 50 kwacha, koma pano Fanta 1,200, 1,500 wa plastic. Fertilizer timagula thumba lija 50 kg 16,000, koma pano ndi 140,000 ina 150,000 thumba la fertilizer. Nthawi ya dadi chimanga thumba timagula 7,000 bag 50 kg, pano 50 kg yomwe tikugula 100,000. My transport, I have been traveling day and night. Mafupi every week in maenda. Our transport wamwewa kutoka kunzuzu kupita Blantyre, my. Kuyamba do timalipira 9,000. Kenako 10,000. Yadula 12,000, 15,000. Pano pa transport Blantyre to Nzuzu 50,000. Ndoti ngati ndi 100,000 ukuzo dimeneyo ithera kupita ndikubwera usadyepo sumwapo Fanta. Anthu amene mumapanga ma business ogula timagamu ting'ono mwachisazo tingopereka kuti Sienta anthu amagula 2.5 million. Koma lero Sienta yomweji anthu akuigula 13 million, 14 million, 15 million panopa. Zosampekesesesatu. Ndiye tikakhala phe kumanena tikodi mafuta nene ophikirawa, mafuta ophikiratu 2 liters timagula 2,500. Kenako ndikudula mafika ma 5,000, kenako 6,000, koma panopa 2 liters guys mukudziwa ino ndi chitsulo cha njanji. Amene akudya zokazingira panopa ndi bambo ameneyo ndi mayi anakonza. Ndiye ndimazifunsa ndati amalawi ena kumene ati boma ndi lomweli ife sitisintha maganizidwe awo ndi awu munthu ngawu pandu ngawu chigawenga ngawu chifamba. Sindikupeza tu mayankho, koma ndimafuna ndinene kuti amalawi ndi boma latsopano limene likubwera zinthu zisintha. Ndibwerezenso ndi boma latsopano limene likubwera kuchoka pa 16 pano zinthu zisintha. Musakayikire china chilichonse, zinthu zisintha. Mapulani akasinthireka zinthu akukonzedwa kuyambira pa chakudya, akukonzedwa kuyambira kumayendedwe, akukonzedwa kuyambira muzitukuko. Zonse zimene ndikunena apa zili ma department ma compartments.
akukonzeratu kuti anthu mukakuti talowa gbu mboma latsopano zinthu ziyambe kusintha the very same week. Amalawi muyambe kuimba lokoma, muimbe nyimbo yothesa kunyoza. Zimene ndikukuzanizi ndizoona ndithu mukhulupirire. Dzulo anthu ena munachita creative forum yanu makamaka anthu amene mukukhala maiko akunja. Mukungopanga ti maforum tambirimbiri. Mukumandipanga ma-adi anosandifunsa kuti ndikupangani adi. Mafana ndikupempheni kuti ine ndi maforum 173 amene ndinawo pano pa maforum. Ndimalephera zonse kuti ndikupatsireni. Ndiye ngati mukudziwa kuti mumamva uthenga wanga ku maforum ena, musandipange adi maforum anu achibwanabwanawo kuti ino ndidzimva zopepera zanu zimene mumaziyankhulazo. Ineyo ayi sindimapanga nawo zimenezo. Mundichotsemo, mundipange delete chifukwa zimene ndimapatsira Malawi ineyo zimakhala zakupsa zotchakuka. Dzulo ndinatulusa VN yopempha ku chipani chathu cha DPP kunena kuti asiye kukangana akuluakulu. Chifukwa chani? Njovu zikamamenyana umazunzika ndi udzu. Ndeni mapempha sindinatchule wina aliyense ku chipani, koma ndinangonena kuti akuluakulu amene mukuzidziwa nokha anthuwo ine ndikamayankhula zinthu mwina mwake anthu semadziwa ndimayankhula ndi akuluakulu. Sindimayankhula ndi tiyana tofinyika ngati inuyo. Ayi musandiyambe. Ndibeso nthawi yoti ndizikuleni kuma inbox mwakufunsani nzeru. You are too young to me. Ndimayankhula ndi akuluakulu amene angathe kuyendetsa dziko lino, azindigayira nzeru, tizigawana nzeru. Ndiye ndiziwapatsira Malawi anzeruso amene amadziwa kuti kodi dziko ndi chani. Koma inuyo ana apyunu mnangochoka kuno kupita ku South Africa kuti muzikadya ndalama, muzikasesa ndalama, magenzo okakhalira kumene kusimukuwadziwa. Please ndikukupemphani kaforum kanuko mundichotsemo. Chifukwa dzulo mwayankhula za chipongwe za mwano. Kodi ashumba amazitenga ngati ndani? Kodi owa ali ndi mpando wanje ku chipani? Angokhalanso munthu wamba. Munthu wamba. Inetu sine munthu wamba. Ndifuna ndikuwuzeni lero mudzidziwa kuti ine sindine munthu wamba. Sindili mugulu la inuyo mina ndinene choncho. Mufoni mwanga ndimayankhula ndi akuluakulu. Ndimayandira makhozi anthu akuluakulu. Ndimayandira ma instructions kuchokera kwa akuluakulu. Ndikamayankhula nkhani yachokera kumeneko yabwera kwa ine Amalawi mudziwe. Chifukwa Amalawi ambiri amalirira ineyo ku inbox kwanga. Abusa tiyankhulireni, abusa atavutika, abusa samayankhulira inuyo yaye. Ndiye ndikamayankhula chinthu ndimafuna kuti anthu adziwe on public. Sindimasankha kuti uyuyu asadziwe, uyu adziwe, kamene ndimulowere munthu ku inbox. Ndilibe nthawi yolowera munthu ku inbox pakudzudzula, pakulangiza, pakuphunzitsa, pakukonza. Ndimabwera poyera kuti aliyense azidziwe yekha. That's why sindimatchula mayina, koma wina aliyense payekha amazidziwa. Ngati ndinakutchulani inuyo, please, mina inangokhala mistake, nkhani sinakukhudzeni. Chifukwa inuyo sinu andale, ndimayankhula ndi anthu andale. Inuyo ndinu masupporters chabe azipani. Ndiye muzisiyanisa pakati pa inuyo masupporters azipani ndi andale. Ine ndimayankhula ndi andale. Ine ndimadziwika ndi andale. Ine ndimacheza ndi andale. Ndimayankhulanso pansi pa maganizo a andale. Ndipo palibe mmodzi amene wanankhapo wandidzudzulapo kamene kundilowera ku inbox. Chifukwa zimene ndimayankhulazo ndizoona, zikuchitika, ndipo panopa zikukonzedwa. Kukonza kwa chifukwa ndayankhula. Ine ndiyamikire kwambiri akuluakulu amene munanena kuti Pastor Shumba Kaleoni, keep it up. Ndipo ndizoona zimene mwayankhulazo. Ndithokoze kwambiri akuluakulu. Palibe mmodzi amene wandilowera ku inbox kundidzudzula kuti bwanyi mayankhula zimene pa public. Never. Chifukwa zinthuzo zikuchitika pa public. Anthu akuzunzidwawo akuzunzidwa pa public. Anthu amene akupsinja anzawo amaphinjanso pa public. Ndiye ine choka muyankhulira munthu ku inbox ndi chani? Amalawi tikamakonza dziko lathu pasakhale ena ochuluka nzeru kumakhala ngati iwo ndi akudziwa china chilichonse kuposa ineyo. Sindine mwana.
55 years sindine mwana. Ndikamalirira dziko nimalirira dziko langa ndinu nomwe limodzi. Ine anu muli kunja uko mukulephera kuti mubwere kuno mukamafuna kulira mumalowa Queen Box kwanga kumandilirira. Ndeni ndikuyimirira nimukuzira nkhoso za mtudzu. Musazayambirenso. Ndibwereze izi. Timafuna ndimene mumangokonza mwachisawazo kumandika poti ndine public figure kuti Pastor Shumba tikampanga aduku amveka. Ine ayi. Mundichotseko ndimapanga zinthu za Malawi. Ngakhale niyo muli kunjako kumakuli Amalawi ambiri kunjako amene amandilira ine Queen Box kwanga. Amene ndimawayankhulira. Amene zoyankhula zanga zimafikira akuluakulu. Zimene akuluakulu amazimva ndikumazikonza kuti Amalawi ajaza abwere kunja kuno. Kumalawi kuno mwantendere ndikukhazikika. Kuti Amalawi ochuluka kwambiri oposa inu amene mukumandika mafama kumandiyankhulira za mwana. Sindikutchulani. Koma mukuzidziwa nokha. Kuti dzulo munakhala pa pano kumandiyankhulira. Sindinafuna ndiyankheko. Chifukwa ndinapangidwa ndinalandira ma instructions zoka kwa akulu Pastor Shumba mukatulusa vienina iliyonse musamayankhe ngakhale anthu atayankha chipongwe. Ndeni ndinasankha kukhala chete. Koma ineyo maso anga chidwi changa chili kwa Amalawi amene akuvutika. Ndeni ndimayankhulira amene wowo. Ndikupira zamveka zimenezo. Amalawi dzulo ndimamva nkhani kufola mwinanso yokuzana ndi mathematic. Ndiye kufola muyani imeneyo mwaitseka chifukwa chona kuti kunalowa Agape Khombe amene amakuuzani zoti mathematic igwira ntchito. Payati ine sindimabisa mathematic igwira ntchito ndipo anabelo ndali manja sakuchoka ndipo MCP si kuchoka ipitirira kulamula ife tikhala tikulamula mpaka na moyo wanu lonse wa dziko lapansi. Ndipo kaya zinathako bwanji kumeneko ine ndangosuzumirako nangonata ankwache bwana uko. Ndinafunsa zoti foramu yanu iyi muntu wake wankhani ndioti chani pa foramu pano simunandiyankhe. Lero mama anapeza kuti foramu yamaithesa. Ndifuna ndikuze kunena kuti Agape Khombe CMCP, Agape Khombe CMEC, Agape Khombe si mathematic, Agape Khombe si dziko. Asakupyezeni, asakukwezeni ma BP. Ine ndikunena kuti mathematic si kuzagwira ntchito. Ndikunena kuti MEC ngati inasankhidwa ndi Amalawi kuti itumikira Amalawi akuyenera kumvera zopempha za Amalawi. Amalawi onse akuyankhulawa daily kumayankhula nkhani imodzimodzi. MEC ikuyenera chitepo kanthu ndikumvetsera mwachitiko kuti ifeyo tili pano chifukwa cha ndani. Anabelo ndali manja ngati munthu amveso zimene Amalawi ngati anthu akupempha. Ndipo Agape Khombe alibe impact iliyonse ku MEC ngakhalenso ku mathematic. Palibe chimene akudziwapo koposa makani ofuna kuziyeneleza. And Amalawi ndikufuna mudziwe ichi. Date lero ndi 9 May 2025 ndikuyankhula mawu awa kwa inuyo. Ndakhala ndikuyankhula mwina Amalawi simandimvetsa. Mawu awa ndifuna nditsindike kwa thunthu kunena kuti MCP ikupita. Sungani chovotera chanu. Basi tipemphe Mulungu atiteteze atisunge ndi moyo tifike pa 16 September. Ndipo ndipemphero langa kuti pa 16 September pasazalephereke kuti anthu asazavote. Koma zichitike monga ma program a kalenda ya MEC kuti pa 16 September pana anthu aponye vote yawo. MCP kulibe. Lazarus Chakwera kulibe. Mamino mwakhulupirire. Musaopsezedwe, musadzidzimuke. Ine ndikamayankhula chinthu ndimayankhula ndi confidence, komanso ndimayankhula ndi umboni mmene ndikudziwa. Palibe amene angavotere MCP ndikudusa pa 2 million votes. Palibe, ndipo zimene musaziyembekezere. Ndifuna ndikuwuzeni izi kuti chigawo chapakati
anthu amene analembetsa ndi oposa 3 million. 3 million 400 chakuti. Koma pa anthu 3 million iwo ndifuna ndikutsimikizeni situ onsewo ndi achewa. Chigawo chapakati kuli anthu mitundu yosiyanasiyana, kuli atumbuka, kuli angoni, kuli alomwe, kuli asena, kuli achewawo, kuli amang'anja, kuli ankhonde, kuli ayawo. Ndiye mwagawegawa anthu amene ajawo mupeza kuti 1 million yonse ikupita ndi anthu a mitundu ina. Ndiye kuliso kumene gogo 500,000 musachotsera achewa mwinanso kuposa amene sangavotere MCP. Ndiye musadere nkhawa china chilichonse kuti mchigawo chapakati analembesa anthu ochuluka. Never. Musadere nkhawa zimenezo. Acerebrometer sinanamepo inatiuza, imatiuza, timaona, komanso izizi ndikunena pazi muzikhulupirire. Achewa anataya chikhulupiriro ndi chipani cha MCP ndi boma la Lazarus Chakwera. Mawanga wamwagwiritse. Ine ndimayenda ndimacheza ndi anthu ambiri amandidziwa, ena sandidziwa, koma anthu amandimasukira, ndipo zimene ndikuyankhula basi ndikafukufuku wona kwambiri amene nene ndapeza kuti MCP sikulowaso mboma, ngakhale atafuna kupanga njira zina zilizonse. Ndikufuna ndithokoze kwambiri bungwe la UN limene labwera poyera, not UN kati EU. Bungwe la EU limene labwera poyera kunena kuti maso awo ali pa chisankho chimene chikufuna kuchitika m'dziko muno, ndipo awo nsati pasapezeke wina aliyense wobera, komanso pakhale transparency yotino pakhale private auditing, kuti anthu achite auditing mosabisa, mosakondera, mosazembetsedwa, koma ichitike monga mene imafunikira kuchitika auditing. Amalawi mudziwe kunena kuti Mulungu amatikonda. Tili ndi abwenzi ochuluka ku mayiko amene nawonso chidwi chawo akufuna chilungamo chizayende ngati madzi. Musadere nkhawa. Pamene adani athu akukhala ndi abale awo ochuluka mayiko ena, mudziwe kuti ifenso tinso ndi abale ochuluka mayiko ena. Zimenezi zitithandizira kuti chilungamo chizakhalepo. Pomaliza ndinene mawu awa. Pomaliza ndinene mawu awa. Adzipani zotsutsa nthawi yatha, pangani chiganizo choyendera pamodzi mu chisankho chimene chikubwerachi. Muzifunse nokha kuti kodi patokha tikoza kuyima ndi kutheka, yankho mulipeza. Muzifunse nokha kuti amene tingamuyike patsogolo pathu ndi ndani, yankho mulipeza. Muzifunse nokha kuti kuthekera kwa ife ndi adadi nkosiyana motani, yankho mulipeza. Koma mudziona kuti kaya mukufuna kaya simukufuna, DPP ikulowanso mboma ndipo MCP ikupita. Mawu amenewa ndikuwatsindika kwa inu Amalawi ngati chizindikiro pakati panu kuti anthu sakukhala chete. Mwina mungamaona tizipaniza ngokhala du ameneyi si du wamba, mumugwiritse ntchito. Du ameneyi si du wamba, mumugwiritse ntchito. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Ondifuna atha kundipeza pa 083 303 633. Tikumananso mdzigawo Ambuye akalola. Mukhale ndi mmawa wabwino Amalawi nonse. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers.
komanso umata daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.